Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥэрдэригэр Үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, биэс саха биһии илигинэ субу аарыгынан айгыста турар аҕыс иилээх-саҕалаах, атаннаах-мөҥүөннээх, айгыр-силик бэйэлээх аан Аан ийэ дойду ананан айыллыбыта эбитэ үһү Сир ийэ барахсан симэхтээх сири иһит сиксигин саҕа эрдэҕиттэн сириэдийэн ситэн тэлгэнэн тэрээдийэн томтойо туолан үөскүүрүгэр тулхадыйыа диэн соҕуруу өттүнэн туналҕаннаах добун хайа тулааһыннанан айгырыа диэн арҕаа саҕатынан аҥааттаабыт араат муора дьайыннанан холборуйуо диэн хотугу улаҕатынан будулҕаннаах муус муора модьоҕолонон иэҕэҥниэ диэн Илин өттүнэн имэҥнээх итии байҕал эҥэрдэнэн, хара байҕал хаймыыланан, күөх муора тулаланан, күр муус түгэхтэнэн, сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүтүнэн, дуй буор кырыстанан, сирим өт мэччирэҥнэнэн, сиинньэ дьэрэкээн бэйэлээх сибэкки бичик оһуорданан, үгүс элбэх дьүһүлгэннээх, кэмэ суох киһи сүөһү, халыҥ ахсааннаах, хамсыыр харамай, иилиир чэчир симэхтэнэн, айыллан үөскээн турдаҕа. Субу орто туруу дойду дьөгдьүйэр саалыгар үрдүк арҕаһыгар, киэҥ таһаатыгар кэйбэлдьийбэт киинигэр хабыллар хаба ортотугар улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт, унаар-мунаар урсуннаах ортотуттан күн тахсар, туналҕаннаах толуу маҥан толоон толоһуйа үөскээн турар эбит доҕоттоор, ол толуу баран толоон томторҕолоох ньууругар килбиэннээх киинигэр Аан ийэ дойду барахсан аан баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс саалаалаах аал курдук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ урааҥхай саха ойунаастара олох-дьаһах оҥостон, баай-тала тэринэн, дьиэ-уот чэчирэтэн айыллан үөскээбиттэрэ эбитэй диэн тула баттаан одуулаан көрөн турдахха, алаһа дьиэлээх, араҕас тусаһалаах ханнык албан дьаһах ааттаах Туох дьоһун сололоох дьон аймах дьулуулара, урааҥхай саха ордуктара олохсуйан ололлоруй диэн сураҕалаан буллахха, ирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор, сир сибиирийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Оҕо-уруу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит. Көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын ааттатар оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр олус хоргутан-хомойон, түлүк түүҥҥэ түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьэ, ити курдук, эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо үөскээн оһоҕостоох буолан уһугунан дугуммут. Уол оҕону төрөтөн, түөлбэ күөх саҕа үөрүүлэрэ үксээбит, саар булгунньах саҕа соргулара үрдээбит. Маҥнайгы уолларыттан мааны бэйэлээхтэн оҕонньордоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһааранна күө-баача олорон эрэннэр туйаҕын саҕатыттан чучугуур чуоҕур аттаах дьороҕоно сото тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Ити кэнниттэн эмээхсин эрэйдээх эмиэ сыта сыынаҕалаан Улаханнык үктэлиэн ынчыгак саппытыгар эҥэлгэнэ элбээбитигэр утаакы буолбакка, хатан үлүгэр куоластаах кыыс оҕо ытыыр саҥата олорор дьонноро ойон туруохтарыгар дылы, турар дьонноро олоро түһүөхтэригэр дылы эһиэнньэхтээн иһилиннэ. Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх, көмүс күөрэгэйбит, күндү далбарайбыт, албах дьаһахаата араҕас маҕан халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах-өстөөх дьыллыа маҕанаттаа, дьырыбына дьырылыатта буоллун диэн түһүлгэни төрүттээн барҕа малааһын тэрийдилэр, тунах ыһыаҕын тургуттулар. Олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла. Бу оҕолор үс хонон үстээх оҕо саҕа өнөрсүйэн үүннүлэр, биэс хонон биэстээх оҕо саҕа бэччийэн бардылар, уон хонон уоннаах оҕо саҕа улаатан истилэр. Кыыс оҕо убаайыныын толооҥҥо киирэннэр түүлэ тула сүүрэн сырыстахтарына Тулуппат буолан истэ. Хабылыктыы оонньоотохторуна хапсаҕайа билиннэ, маһы-оту былдьастахтарына харса суох батарыта харбаан, харбаабытын хайа харбыыр, хатан иҥиирдэнэн, сытыы сырайданан, сырдык сэбэрэнэн, кылаан чыпчаххайа буолар моһуоннанан истэ. Уол оҕо буоллаҕына, буутун этэ буоһаан, холун этэ хойдоон, сиһин этэ сиитэн, бухатыырга муһааннанан, күүстээххэ көрүүннэнэн, быһыйга быһыылаах, быспытынан тиит курдук быччыҥнардаах, хастаабытынан тиит курдук харалардаах, суулаабытынан тиит курдук сотолордоох, үс былас өрбөлдьүйэр өтүктээх, сэттэ былас дьиэрэ буура систээх, аҕыс былас дары дуура сарыннаах эбит. Дойдутун улаҕатынан тулахачытан, сирин-сибиирин сиксигинэн тэлэһийэн, ойуурдарын оймоон, тыаларын сыымайдаан, куруҥнарын курдаттаан, бултаан-алтаан буур тайаҕы муннуттан сиэтэн, хардаҥ эһэни сабырҕатыттан соһон, булан-талан кэлэр буолбут. Саппаҕырбыт сардаҥалаах күн сандаара үүммүтүгэр, сандалы мааны остуолга төбүрүөннүү мустаннар, төгүрүччү олороннор, сарсыардааҥҥы ылыктары саҥаһаан эрдэхтэринэ, буруйдаах буойбатах, айыылаах аспатах, лүп-хаан халҕаннара соҕотох харылла түстэ да, догдуллубут быһыылаах, дьоҕус чуопчаар саҥалаах, Сорук боллуур уол дьиэлэрин ортотугар дьогдорус гына түстэ да, өгүрүк-төгүрүк көрбөөтөхтөөт, үс төгүл сүрүгүйбэттэхтээт, үгүө тойук былаастаах ыллыы туойа турда. Аһуулатан, аһуулатан, аан илди дойдуга буолбут арылы тойон оҕонньор Сирини Сибиирийэтэ буолбут Кэрэмэс хотун эмээхсин, туйахтарын саҕатыттан чочугур чуоҕур аттаах тойон дьөллүүт бухатыыр туллук көтөр саҕа дорообобун тутаахтааҥ! Сырылыма куону тоҕус бүгүйэх систээх аллараа дойду абааһыта тимир чохчордоон обургу күүс өттүнэн күтүөттээн уоран-халаан барда. Элэстэнэн тиэҥҥин күн өркөн тыынын өрүһүйүөҥ үһү. Үстүүр дьүһүлгэн күлүккэр үҥэр сүктэн эрэбин. Куурдук чай, куурдук чай. Тойон Дьөллүүт бухатыыр он туруору тутан толкуйдаата, сытыары тутан сыаналаата, бу көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэллээх өйдөөх күн өркөн дьонноро Айыы Хаан аймахтара анаан-минээн ааттаспыттарын аккаастанан кэбиһэр адьас сатаммат, диэт 30 муунта истээх чороон иһиккэ тобус-толору дьоруо ат бүтэргэхтиир арыылаах саамал кымыһы долгуппакка тутан аҕалан, сорук-боллур уолга сүгүрүйэн туһаайда. Тойон Дьөллүүт бухатыык ыксаабыт, Тиэтэйбит киһи быһыытынан бэргэһэ саҕаны бэллэҥнэтэн, үтүлүк саҕаны үллүҥнэтэн, бото саҕаны боллоҥнотон, хардагы таакы хаалаан, олбук-солбук уган, аһаан-сиэн бакан, аакыктаан лип-хаан халҕанан акыйан баттаан, букуйдаах боҕуйбатах, айыылаах атыллаабатах, уолах Тиит буокугуттан ойон тахсан дьэллик маҥан тэлгэһэтигэр тэгилиэн киирэн аҕыс акы ампаакы биирдэ баар буола түстэ. Ыарахан тимир ыстаанын, ыраас тимир ырбааҕытын, кэрдиис тимир кээнчэтин, эргэһин тимир тэрбэһин кэтэн кирилитэн кэбистэ да, аал уотун иннигэр аҥар атаҕын сөһүргэстээтэ, биир оллооннуу олордо, Аҥар илиитин өттүк баттанна, биир илииттэн күннүктээх сиртэн күлүмүрдээн көстөр кылааннаах үөрбэ хаан үҥүүтүн өрө дапсыйан туран олорон саманнык диэн тойуктаах ааттаһа көрдөһө олордо. Дьэ-һэ-һэ, бо-хо-хо, дьэ-һэ-һэ, бо-хо-хо. Мөстээлэх хас маһылыктаах күл тэллэх көбөҕөнньүк суоҕар Көмөр сыттык бырдьа бытык кыһыл түмэһэттэн махтал тимэҕэһэм киэҥҥэр кистэн ииппит ииппит уһуна халҕан олоҕолообут дьоллоох уол оҕон содуллаах аҕыс харалаах аартыгы арыйан Айыы Хаан аймаҕын атаҕастаабытын иһин атын дьабыннан атахтааҕыттарын кытта күн көрсөн Чэлийэн тэргэн күнүм үүннэ, Тойон эһэлим түһэн биэрбэт тэлгэһэ, биэрбэт оҥоһуллар, кэхтэн биэрбэт кэскиллэр диэн сүрэхтээх бэйэтэ сүгүрүйбэхтээн баран таһырдьа ойон тахсан айыы оҕото атын өрүү тимир көнтөһүн өһүлэ тарта иһэрии тимир тэйиэниттэн иилэ хабан ылла да эппэҥэ-тэппэҥэ иҥээриттэн тус илин диэки кытаанахтык кымньыылаата, күүстээхтик талыйда. Санаҕас ат барахсан турар сириттэн тоҕустуу саһаан сири тоҕуста буурдаталаан, түөрт хаардаах бугул саҕа түөрүн көмүс туйаҕын түһэрэн дьүүлэ биллибэккэ түстэ, ойорун ону биллибэккэ ойдо. Алаастарын аһаталаан, толоруттан туораталаан, өр дуу, өтөр дуу айанын үөмэс-аамас көрдөөн иһэн көрө түспүтэ, тууннары-мэнээри туйаҕынан туолар, туолар ортотугар тоҕус моҕолоох туос холомо тунаайалара турар эбит. Көрө түстэххэ, айыы дьахтарын талан саарын бастыҥа, күн кыыһын көстөр үтүө дьүһүннээҕэ. Мүөттээҕинэн мөлбөөрүччү көрөн, уун-утары киниэхэ ойуу-бичик үктээн, өрүкүйэн кэллэ да, этэн-тыынан эҕэлгитэн, эҕэлгэлээн барда. Көр бу, көр бу, тойон дьөллүүн бухатыыр, тустуур бэйэҕин туһаайбыт дорообоҕун тутуйдуу, туох соруктаах суолбар тоһуйдун дэттэргин араҕас маҥан халлааҥҥа айыллан үөскээбит, уулаах былыт дугуйдаах уйуллаан куо диэн буолабын. Тойон Дьөллүй, тохтоо, болҕой эрэ! Айан киһитэ аччыктаабытын буолуо, амтаннаах астааха, суол киһитэ субараабытын буолуо, субай утах миэхэ баар. Сырыы киһитэ сылайбытын буолуо, сытан сынньанар сылаас хоой миэхэ баар. Дьолгуттан тумнума, туһааннаах доҕорум. Туойан бүтэрэн аҕай кытта айыы оҕото ата барахсаны таҥнары халырктатан аҕалан матаары ойуу баттааһыннаах бабыгырыы олорор бар кыыллаах бастыҥ байбары сэргэлэригэр баайан кэбистилэр. Тойон дьөллүүтү сулбу таһааран түһэрдилэр да тоҕус оруолдьут уол уҥа өттүтүгэр ойуоккалаһан аҕыс арыалдьыт кыыс хаҥас өттүтүгэр батысыһан аан диэки хаамтардылар. Тойон дьөллүүтү тойон киһи быһыытынан туспа айах тутаары бастыҥ олбоххо илдьэн олордоллорун аҕай кытта этэн баран эҕирийиэх иннинэ, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ эмискэ үлүгэр икки кулгааҕын тыаһа арылыас кус кынатын курдук өрө кыһыыра түстэ да, түҥнэри-таҥнары халырыктаан аллараа диэки супту курулаан дьөлө түһэн хаалла. Дьырыбына дьырылатта, саныыр санаата сайгыйда, өйдүүр өйө өрүкүйдэ, тура сириттэн тоҕустуу саһаан сири тоҕута буурдаталаан, айыылаах атыллаабатах, буруйдаах боҕуйбатах, уолах тиит боруогун үргүлдьү ойон, уолугун үрдүнэн уһуутуу тыынан, дьиэтин иһигэр биирдэ лэһигир гына тура түстэ. Сэттэ күннээх күнү мэлдьи туйаҕынан табыйан иҥнэри тардан туһааннаах туолатыгар тус арҕаа диэки иитиллибит ийэ алааһын илэҥ эҥээригэр иччитин илэ-бачча сүтэрэн иҥэрсийэ-иҥэрсийэ иһэр эбит. Дьырбына дьырылыатта барахсан толоон иһигэр доҕуйа хааман иһэн көрө түспүтэ. Туһааннаах убайын тойон Дьөөллүт бухатыыр аналлаах ат көлөтө харт тамана хайдан төрт сүлүгэс мүһэтэ мүкүллүбүт эбит. Онуоха дьиэлэрин эркиннэрэ чигириэхтээн ылла, баҕаналара бачыгыраата, өйүөлэрэ өҕүлэннээтэ, муосталара хочулуйда. Оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ үллэр үйэлэрин сааллар саастарын тухары маннык бэйэлээх уораннаах улунуохтаах, ньиргиэйдээх тиҥилэхтээх, ыалдьыт даҕаны сылдьыбатах, хоноко даҕаны хоммотох дьоннор ыгылы ыксаатылар. Онтон уолуйа соһуйаннар өрө-хары көспүттэрэ, бэйэлэриттэн бэйэлэрин кыыстара Дьырыбына Дьырылаатта кыыс бухатыыр барахсан киирэн турар эбит. Кыыс ийэлээх аҕатын диэки үс өргүстээҕинэн үөргү-сүөргү көрөн, хомус хомо күөмэйин көҥкөтөн саманнык кэпсэллээх буолла. Көр бу, көр бу, айбытар тойон Аҕаккам иһиппит күбэй хотун ийэккэм этэр тылым эгэлгэтин истэ сэргэҕэлээн. Тойон убайыкаам туһааннаах соноҕоһо аналлаах ата хатан уҥуоҕа хардастан халыҥ тириитэ хайда да кэлибит. Тойон убайбын туора улуус торҕотторо өлөрөн өһөгөйдөөтүлэр быһыылаах. Дьэ ол иһин кини ир суолун ирдээн төр суолун тордоон тоҥугар тиийэн очугуйуом. Айыы оҕото аппын туттар сэппин сэбиргэлбин таҥнар таҥаспын алгыс алҕааҥы дьол тускулааҥы түһэн биэрбэт төлкөлөөн охтон биэрбэт оҥоруулаан аан дойдубуттан атааран көрүөххүтүн көһөрдөһөн үүҥэһэн сүһүктэһэн эһэрэһэбиэт эһэн Оҕолорун туһунан оччолооҕу истэн бараннар оҕонньордоох эмээхсин икки иэдэстэринэн харахтарын уута мөл-мөл таммалыы олордо. Арылы тойон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ кыыһыгар туһаайан этэн киирэн барда: «Моой-моой, күндү көмүс күөрэгэйбит араҕас маҥан халлаантан илэ бот айыллан түспүт тыллаах-өстөөх, дьылыа маҕан аттаах Дырыбына Дьырылыатта бүөбэйбит, эҕэлээх этэр тылбын, албаннаах атаарар алгыспын Эккэр хааҥҥар иҥэрэн, кэрэ чуор кулгааххынан истэр сэргэҕэлээ эрэ, эн төрүүргү кытта дьылҕан хаан ыйытыынан, үрдүк дьүүл этиитинэн кыргыһыыга кэтэр, таҥнар таҥаскын, туттар сэпкин Кудай Бахсы уустара ситэрэн оҥороннор, сэттис ампаар иһигэр көмүс сардаанаҕа ууруллубута. Аҕата ыллаан бүтэрин кытта, иһиттим истибэтим диэбит курдук, Дьырбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр Турар сиригэр тулахачыйа түстэ да, аҕыс арҕаа ампаардарын айаҕар тиийэ оҕуста. Суомах тимир күлүүстэрин долоҕоһун, болгуо олуурдарын туос тордуйа курдук тосторута тардан сэттис ампаарга сэгэлдьийэн киирэн эргим-ургум көрбүтэ: «Дьэ дуо, доҕоттоор, бухатыыр кыыс оҕо таҥнар таҥаһа, туттар сэбэ-сэбиргэлэ кырыы-кырыытынан ыстанан, көмүс сардаанаҕа көстө ууруллан тураллар эбит, Толбоннурар дуолаан таҥаһын, кылаан ытыйыс куйаҕын кэтэн күүгүнэтэн кэбистэ да орто дойдуну уйуһутан, халлааны сарытан Аабылаан ойуурун ааһан сиибиктэ үрэҕин тэлэһийэн, орто дойдуну уҥуордаан, куйаар дойдуну курдатан холоруктуу ытыллыбыт хороҕой чоҥку бэйэлээх хапсык өлүүгэ ылларбыт хара маҕаас оҕус тириитин хастыы тардан ылан хардарыта туппут курдук Сыһа түспүт дойду хотугу улаҕатыгар халыһыйан тиийдэ, кыырай ыраах кыстык угун курдук хара лаһыр лордуулар хараары барыаран көһүннүлэр Чэ хоотуо, тохтоо болҕой, өлөрбөккө өрөөрүҥ тыымын өрүһүйэҥҥин, үлэһит оҥостуоҕуҥ хайдаҕай охсоргун ураат, кырбыыргын кыйдаа. Сөп эрэ диэтэргин сиппит сип-сибилигин туһаана убайгын тойон дьөллүөттүү босхолуом. Дьырыбына дьырылыата обургу туох даҕаны туту-хабыы биэрбэккэ умсары халаҕачытан сылламылысыйбыт сылаастыбыт сырыйанан, дьэбдиргэ бадарааҥҥы дэлби быраҕан, халдьыктык быһан, хайа эрийэн ылан, халлаан дьэки кыыратына кэбиспитин хара маҥаас суордар хап гыннаран ылан хамаҕа үлүгэрдик хам кыл ыйыһыннылар. Ол икки ардыгар ыһыы-хаһыы кый-кырдаат ытылҕан буола түстэ. Хара дьуоҕа былыт үрдүгэр дүҥүр аҥара дүҥүрдээх былаайах аҥара былаайахтаах удаҕан одьунаһа илэ дэриэдинньик уун-утары кэллэ да сиэри дьэһийбитинэн барда. «Эһэһэй, иһиликпин-таһылыкпын, иэдээникпин-куодааникпын хотой киһийдээх тойон ахан убайгын сордоох суолун соронордоон тобулу суруйбуккун тобуктатан чукуйуом, кэлбит тахсыбатах, түспүт төннүбэтэх дьүгэн үөдэн түгэҕэр, кэбэл үөдэн түгэҕэр кэллэҕин буолуо, Обот хобочой удаҕан ырыа быһаҕынан ыллаан былаайахтаах аҥаара былаайаҕынан быстала суох быыгыначчы таһыйда, дүҥүр аҥара дүҥүрүн дүҥүнэччи тыаһатан таҥнары халырыктыы сырытта, айыы кыыһа барахсан обот хобочой удаҕаны оройго чокуйда, тайбаатаҕын аайы табатылыыр буолла, оҕустаҕын аайы одьороҥнотон барда, кырбаатаҕын аайы кыадьырыҥнатан барда. Дьарыгына дьарыгыттан тус хоту диэки көрө түспүтэ дуо доҕоор, хотугу чуҥку халлаан хараҥа улаҕыттан муус будулҕай байҕал диэкиттэн тоҕус үгүөлээх, систээх көй тубул көлөлөөх тимир чохчордоон обургу хара түүлэһэ буоран, өрө өткөлүйэн, кута уолуттан тоҕо уһууран. Дойдутун долгуннаах халлаанын дьалкытан, уоптара айаннаан иһэр эбит Сыр быстарга курдук сылаччы сытыйбыт сырайдаах, ыһырбыт ойбон курдук хараҥа кыһыллаах харахтаах, уордаах дьолго курдук бүгүҥҥү боҕорустаах муруннаах, хайа хайдыы курдук амаан-дьамаан араас дуомнаах, сэттэ илии халыҥ дьиэбиттэн иэдэстээх, илэ дириҥник тимир чохтордоох дьиэһийэн иһиирэн көрөөт, дьарыгынан дьарылытта обургу кытаанахтык кыыһырда, онуоха кыйыттан аһары абаран туран ылыы туойа турда Көһөр буһу, көһөр буһу, түгэх дойду түбэннээҕэ аллараа дабын ааттааҕа тимир чохчордоон обургута тоҥ суокун тордоон тоҥ күөҥҥэ турулаһаары тус бэйэбин тиийэн кэллим. Алдьархай араллаан адаҕайыан иннинэ сордоох содуом сунаҕалыы иннинэ тойон дөллүө дубайбын тус бэйэтинэн аҕала оҕус. Аан дойдуга атыйахтаах уус курдук арбыйа оонньуоҕум эппит хоруй тылгын этэ таар. Тимир чохтордоон өлүү көтүүр өстөөх өтөр-наар истибэтэх өһөхтөһүү тылларынан өһүргэһэн үөһүн таттарда, ханнааҕын хаххаланна ынчык курдук ыган таһаарбыт ыһыы-хаһыы былаастаах ырыаһын-тойугун дуома ыпсыыта суоҕунан ыраах сатыы турда. Ардьалы арыат чыычаахтааҕар аччыгый буолан баран айаҕын сыыһа абатын, чооруос саҕа буоллар да тумсун дуома чобуоккатын, чэй хотой сип-сибилигин ийэлээх аҕаҕар эппэтэх тылларгын этитэ онньотуоҕум. Обот хобочой удаҕан балтыбын өлөрөн-өһөрөн өрөгөйдөөбүт Бу поппууда буруйгар тойон убайгын топпоторбун даҕаны тута бааччы ыйыстым диэт, дэгиэ хара тыҥыраҕын тыытыр-таатыр тыаһатан сиир сирэйдэннэ, аһыыр айахтанна. Оччону көрөн туран дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр обургу үҥүүлээҕинэн өтөрү көрдө, батастааҕынан батары көрдө. Кыыһыран кыыдыйда, уордаһайан туолаһыйда. Харахтарын уота чапчылҕан дапсыырын курдук чаҕылыйбахтаан ылла, үөрбэ хаан үүтүнэн өтөрү түспүтүнэн барда. Онуоха тимир чохчордоон халҕаһа таас куйаҕын таһыырдыы тутан баран, атын үлүгэрдик аһара охсон биэрдэ. Онуоха биһи кыыспыт дьиктиргиэн иннигэр хара түөкүн бара хантан даҕаны ылбытын харахтаамына хаалла. Хаһыырбытынан хардалаах, хааннаах хара болотунан төбөтүн сиигин устун түһэрэн истэҕинэ, дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр, эмискэ үлүгэр кыһыл көмүс куйаҕын кырыытынан дуксуйан, Халты дайбатта да хаҥас өттүлэринэн хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарыйсан киирэн бардылар.